Nangkhe sadi ta ano nangkhe. Tamo nangkhe sadi. Abo ta. Nwng oro phaiya boro le. Phai boro le. Simi no, raja ni simi, aro age bwrwi chwrai si to phaira ya. Mwsa toli tongo hwnya. Hor ke sa pore ya, bejaro bo thwikha ke. Boro bo oro kusu kwrwi. Kusu kwrwi oro boro agi. I bini bupha ojo bo gana si wngko simlang ni watani yo bo. Sui. Bo hai gulam to tong. Bekup jat. Ang sai ke saya. Tabuk tamo sai klang norok no bo? Saya, thaisa phano. Bo tamo sai klang kacha abol se khaya ko. Luphung kang na hwnna. Mono ma luphung nai bo, haman ke mar nai. Ei, luphung ya hwnkhe soprak nai bono, bono kwthang se ton ya. Chwng lukuno bachai bono hakor phomnai. Tos tonliya. Tonliya. O jam bwsala no. Ang le jol ma se tong si maliya, rod bai se rwna muchung mani. Hai bo swsw swi ma. O jam bwsala aswk khe guaira. Mora buini simlang ha rok se dun se. Phali cha kha. Bo o jam bwsala o pungya. Hasing phali ma cha kha. Bui simlang ma. Chasi se pungya. Mora nanai sa. Thwi hamya thwi lang nai. Gaji lang nai. Tini pora sa sitoma kaya bo ta sa hain ko ba. Gaji lang nai. Mora nanai sa. Hapla kom de ko lang. Mora nung bwsa khibi ma khang nang gaji lang nai. Bo hamya ma lang nai. Hi bo jaga lang nai khlai kha. Hapla ko bo ma ko lang nai. Ke chini Poromnagar Saisa parani simlang. O simlango se borok tabo hachingsa khurwinai simlang mangkhor mungkur su subung tonbaikha. Omoni bagwi se chwng tini phainai nuk phaimani omo hai obostha o kwlai tongo. Hwnkhe agi khurchana phuru bo ar borok nong jaga tongba ar borok haching khurnai hinwi simi mana kha khalai rohoro o Chaudhary no tha thangwi nai, Chaudhary no tha thangwi nai nong a simlang no chwng Ser hoi sinai chwng jaga pai ser nai hinwi puila kha abono kok. Hwnkhe Chaudhary saka chwng samno jaga manai norok, norok rutugwi mankhe norok pai nai chwngno ser rwdi. Norok osubida wngkha hwnkhe imo hai kok puila o wnglaikha. Wnglaimani pore borok ha bo kwrwi na bo kwrwi jaga pai ser na bo. Hwnkhe chwng sema rogo oro borok sogwi thango. Hwnkhe ba Abo hai khwnaui no ulo mal haching tisa bo hwnwi khwnaka. Haching tisa mano bo tangwi aro buini simlang no haching tisa. Hai hwnwi nai chwng bisar thana FIR khalai rwkha, thana ni borok bo sok bai kha bini no. Aboni pore kunu action khalai wngya. Hai khe aboni pore forest department no bo rwkha. Forest department bo phai kha bini no. Khe borok tamo khe tani tha thangna o haching phalini rang ri ri rohor tongna ta borok. Aboni borok samung khalaiya la. Bisi bosor kaka o simlang tongmani khai. O simlang tongmani be ma sengsa se kho. Kwcham tena. Kwcham se mo. Agi raja amol ni. Ni raja na amol borok simlang khalamani simi bakoto songrok borok a khalaiya rok thwi thangma kha. A oro sini para sancha para khok khalainai. Iya sancha so simlang no khalai kang thango. A sancha bo, bo tabung borok abo. O tabuk je, simlango je hawa haga je haching tisa hwnkhe a tisanai khe sabo abo? A tisanai hwnkhe tabuk oko tabuk Porpholon bwsla Biswajit te. Biswajit bai. O kami no bini kami bo oro no? Bini khe nogana o, oko kami o no. Nogana o. Bo nokha oro Biswajit bai Sonjit. Tabuk norok je oro kuthum phailaimani hwnkhe abo tamo bo hai bo twi? Abo hwnkhe sini o simlangno nwng tamo hai khalai? Sini simlangno kunu dongso khalai manglak chwngno. Sini simlango ha tingsa mani ha yakari mangnai. Chwng khaiman khe mo hai. Ka a Biswajit bai Sonjit tam khalai ka. Gunda twinai borok mangni gunda twinai bo hanya a lere golo ha chingsa tisa khalai tongkha tei bo. Tabuk bo khe tamo hwn? Bo ma rwnai. Riya hwnkhe tini oro cholainai se hai, amo hai obostha. Chini government tam khalai siddhanto, aboni bagwi chwngbo tini oro bada se bada khalai mani hwnkhe government tam khalai, abono chwng chinta na, abo borok chinta khalai si government rok. O bo kami o bo? Omo dai, omo khe Barhatai hwnjago, Jogaibari. Mane norokni kami o thwi thalai khe oro simlang sokjago to na borok? Chini agi khe dui, O ko gaon sabha kaisa tongmani Porom Nogor. Haikhe nini borok bangkha hwnkhe duita gaon sabha khalai di hwnkhe borokno tak Jogaibari wngkha sini abo khe Porom Nogor wngkha ta. Sini bo khe Porom Nogor kwcham. Oro ni sini aro se borokno khagwi ri rohoro. Haikhe chwng o Simlango kono dokhol khalai kha hwnkhe bo taisa mohai mo mohon mo dokhol khlai khe chwng tai bono kaham se tonlai liya hinwi uansuk lai chwng tabuk. Joso tonya kaham bono tamni kaham tongna ba ere re. Borok raja ni amalo se mo Simlang hinwi agini se chwng oro achukjak. Bo tabuk tamoni aswk hai wngkha hwno. Bo pungya na. Tamo bahai wngkha boni. Norokni Simlang no khe sabo ha wakhagwi sabo haching tisa? Biswajit khalaio. Biswajit hwnale boni bumu. Biswajit. Biswajit. Bini para bo oro no na, bini para bo oro no. Bar hataio. Agi khe swngmani thansa. Thansa tongmani borok o Porom Nogor belai area kotor mankha hinwi borok kisa khaka. Para nungma khe tempo hinwi nungo. Ke khaklaikha hwnkhe no bongno khe ba yang khagwi rohorkha, swngkha ba ayang Porom Nogor tongkha. Tabuk phano thwi thango hwnkhe oro borok sokjago ta na? Tabuk phano semano se sogwi thango chwng oro. Semano agi phan sokto. Hwnkhe ta kalai wngmale niko mo hasing thangkha. Hwnkhe mo tam wngma kalaikha hwno. Hwnkhe tabuk bo je haching tisana wakhak je tongmani bo, bini khe borok thwi thangkhe oro da sok na? Oro sokya, bong Simlang tongo. O, yang agi, yang ko, it bata gana se. Tabo olo hainwi swngo yang gana o sopai lai ko bongni. Ehai. Tabuk norokni naimung khe tamo bo twi hai, bo tamo salang norokno tabuk? Bo swbang kusubang se salang le le ko hai se thango bo. Dagari tang thanglaio borok. Kusubang se salang ya. Norokni kami khe boro? Chini kami khe Santia Pari, para o. Hwnkhe bongno chwngbo bisila chalaiya bwle ko agi bui Santia song se oro eko Simlang songwi kalang thangmani hwnkhe kebo chwngbo tabuk oro joge joge kheno soklai tongo. Raja ni amal ni si hwnkhe chwng tabuk loriya khuta hwnkhe tobo Santia kami ni Simlang hwnkhe area kotorma 2-2.5 kani wngo. Thik ase. Hwnkhe chwng, haiphano chini.